Sib nroo saib twm. Tus pawg me hluav muaj zog them. Yuav poob nram hauv. Nws paub nws, tab tus pawg los muaj zog, pawg los muaj zog tab pawg los nrau raug them, raug qhov muag them hab pob ncaws yom pawg los. Nws lam heev khoob ne, pab tus tau tag, ua tab tom them pawg me yom. Yuav swb los, qhov muag lauj, qhov muag lauj, qhov muag yuav swb lauj, qhov muag lauj, yuav swb lub qhov muag ko ntag los qhov yuav swb yom. Tab pawg los hab muaj zog, pawg los hab muaj zog tab yuav, pawg los hab muaj zog, pawg los swb tej zaum tab nws ib txwm yeej ne, pawg los thaws nkaus hos. Yog tiag tiag li pawg los yeej yeej xwb, tab pawg los nws ib txwm yeej yeej. Hab qw, cas ib khiav os. Tab zog kuj ib yam thiab, zog ib yam tab tos ib yam yam xwb yom. Tab deb deb ne, khiav tom ko, cia nrov qhov tiag tiag no, cia nrov qhov tiag tiag no, tej zaum tus pawg mov yuav yeej no. Rau qhov muag ua kub twb npub tag yom. Tab tus pawg los pawg mov to thiab. To los tab tus pawg mov muaj zog them. Pawg los twb laub tsis tau ib qho me quav, me them tab nws heev qhov nws caum yeej ne. Tab yog nrau no mas nws yuav swb ib lo no. Nws me, me laub tsis tau ne. Laub tsis mus, cov dab me dua pawg me yom. Tus sib nraus zoo saib tshaj plaws zaum no. Ob tug no puav leej yog twm khua huv tib si, ib tug pawg laus ib tug pawg mos. Tus ko tw lub lub ntawm no yog tus pawg laus, tab rhaub qhov muag them. Tej lawv caum los tej caum tus pawg laus. Ntsib lawm rov tig, ua rov qab chob qhov muag ib zaug thiab lauj. Chob lauj. Hab, txog them, txog ib yam. Tab tus pawg mos tus no muaj zog dua. Tus no mas caum tshaj them. Tab nws dhia yuav dhia, nws dhia yog. Tab nws tau tiv mas tsis paub los. Tab pawg laus nws yeej ceev faj them pawg laus. Ceev faj them. Nws yeej ceev faj them. Tab chob qhov muag them. Kub lug. Muaj cim tiag. Tab tus me muaj zog dua ne. Tus ntej tus ntab khov them tus no. Khov los khov tab. Tus me khov them. Kav tsij cia loj tom ko, kav tsij cia loj tom ko. Tsis ntshai tsis ntshai, cia nws mus tom ko. Ib yam yam xwb os. Ib yam yom. Tus los tus no tus me paub muab them. Nws tus kub zoo ne. Paub muab them. Kub zoo tab, nws me them nws ib txwm yeej mas nws tsis ntshai, yog nyob yog ib txwm ib yam mas tus me swb xwb. Ncaws them, zoo saib tshaj plaws tus sib nraus zaum no. Nws yeej tsis kam mus nram hauv ne yom. Tab tsis tshua paub laub, tsis laub, ob tug puav leej tsis laub huv ne. Yog laub ceev ceev mas nws yeej mus nrad xwb. Ub, txoj ncaws them ub, ib yam yam, txoj ncaws them tab. Ib leeg nyom ib leeg. Nrov npawg xwb yom, khuab nrov npawg qhov muag xwb. Hab tshuav puab nqa, tsis muaj zog nqa. Koj nqa nkaus xwb. Nqa nkaus. Con to là con cũng êm nhá. Con bé con cũng mỡ. U, me me thiab. Phab laus swb los, phab laus teev kom, phab laus swb los. Nws sib zog no mas ib qhov zog ne. Nws sib zog no ib. Ntau nav khiav mus lawm. Ib tsam nws sib zog no tag zog nws yeej tau thaub na. Koj peb los, koj peb los. Ntau muab, ntau muab. Ntau. Ntau nrad. Ntau nrad. Ntau li.